No midagi taolist, mul on umbes kolme aasta mõtted natukene, et ma tahan noh, tegelikult mul on üks koomiks on vaja veel trükkida, nagu kirjastada. Mul on see valmis joonistatud, sellega ma vaja tegeleda. Ja ma tahan veel natukene üks draamatu asjadega tegeleda nagu. Praegu ma tahan veel natuke tegeleda üks enam-vähem sama asjaga, aga kindlasti mitte sama moodi, nii et ma igakord proovin ikkagi enda jaoks tekitada väljakutse, mida ma teen. Et kas ta on siis tehnoloogiliselt või ideeliselt kuidagi ma proovin läheneda nagu enda jaoks põnevalt. Juba igavaleks ühte sama tööd või ühte sama stiili või kuidagi ühte moodi läheneda. No. Mul on juba see mingi tehnoloogiline võtte selge, miks ma peaksin seda uuesti nagu aeg kordama. Ma võin seda natuke teha, aga võib-olla peaks tegema nüüd muid asju kuidagi siduma. Et ma ei taha, et oleks nii, et Tarrvi Laamann puulõike graafik või maalija või... Ei, ma olen lihtsalt kunstnik, et kuidas nii? Ma ei taha olla kinni selles tehnikas. Ma ei ole käsitööline. Kui ma tahaks olla käsitööline, siis ma olekski ühes tehnoloogias kinni, tegeleksin ainult, ma ei tea, nagu Jaapanis seal on, eks, puulõike noa teritamisega. Mitte midagi muud. Ei ole kunstnik, ei ole lõika, ei ole trükki ja sa oled teed ainult teritad nuga. Nii spetsialiseerunud käsitööline, aga mina ei taha olla see. Ma tahan neid kõike asju katsetada, proovida, teritada nuga, ise lõigata, ise trükkida, ise tahaks paperit teha veel natukene ja nii edasi, et kuidas see toimib kõik. Et selles mõttes, jah, ma ikka tahan läheneda kunstnikult, mitte käsitöölisena. Nii et sellepärast ma tehnoloogia, jah, see peaks olema hea, aga ma ei taha, et see on nagu ainult see peamine. Mul peab olema Instagrami konto, et ma olen suht laisk seal, aga ma ikkagi proovin enamus oma kunstiteosid sinna üles toksida. Et Instagramis ma promoon ennast natukene, mul on Facebook, siis mul on need reggae bashment peod juba viimased 23 aastat, siis seal tegelikult ma praegu juba kujundan postereid ja panen oma kunsti sinna tegelikult. Et seal nagu promo on, no siis ma teen kalendreid, mul on postkaardid, mul on kõik kraam olemas, kohustuslik kraam, mis peab olema. Mul on visiitkaarte, värgid, särgid, nii et isegi väikesed välja trükkid asjadest. Et niimoodi kuidagi vaikselt ja noh, räägin ja nagu mitmel kohal. Ma olen nagu undkriim, see on 7 ametit igal pool, ma räägin oma kunstist. No. Et see on nii. Ei, ma kirjutan vähe, ma olen väga vähe kirjutanud. Ma ei ole üldse kirjaniku staatuseski, mitte raamatus pead kirjutama enne, mingi 5 või 7, et olla kirjanik. Et mina olen lihtsalt üks kunstnikust susserdaja, kes kirjutab natukene ja ega mulle ei meeldi kirjutada tegelikult, sest ma kirjutan nii kohutavalt palju kirjavigu tuleb kohe sisse või midagi nukest. Või ma pean 100 korda kontrollima ja siis ikka keegi ei saa aru, mis ma tahan ütelda, nagu mulle tundub nii. Nii, ma ei oska kirjutada. Ma harjutan, sellepärast ma võib-olla seda teengi. Tahangi teha, et ma nagu hästi ei oska. Väga tihti ma olen aru, et ma teen asju, et siis see selgeks saada. No jah, et näituse taotusel või kultuurkapitali käest mingit toetust küsides, eks ole, või nii. Siis sa pead nagu lihtsalt mõtlema nagu nii, nagu inimesed sealpool mõtlevad. Ma proovin nii mõelda, et okei, kui mina oleksin kuskil komissionis, et ma ei tea seda tüüpi, et mis tal mulle öelda on. Et siis ma tahan teada sellest tüübist. Ja siis mida lühemalt, seda parem tegelikult. Sest ma ei viitsiks küll lugeda seal mingit eietumist. Anna mulle mingi näituseks raha ja siis on mingi 3-4 lehekülge mingisugust filosoofilist jura, mis võib-olla üldse mulle korda ei lähegi. Ühesõnaga, ma võtan seda asja selliselt, vabandust, mikrofon. Võtan selle asja selliselt, et kui mina oleks seal, nii et lühidalt. Mis point on, kui palju, mis kasu sellest, ma ei tea, Eesti riigile või sellel fondile saab, aine lõpuks, kui sa küsid, ükskõik, kuhu sa taotad, sa pead ikka mõtlema nii, et kõik tahavad saada midagi ikkagi. Ja nii edasi. Ja siis paned need 4 laused kokku ja ongi kõik. See võtab kohutavalt keskendumist. Ma mõtlen mingi 2 nädalat ja siis ma kirjutan 5 minutiga selle valmis, aga 2 nädalat lähen sinna kuhugi lehele, hakkan seda applicationit avaldust täitma või nii.
et mulle minu jaoks on see kirjutamine väga vaevaline. Ma lobisin, räägin kiiremini ära asjad, võib-olla vehin kätega, siis saadaks parem. Aga tegelikult ma tahtsin seda kunstnik öelda, kes on need kirjutama, ütlevad, et nad ei saa kirjutada mingit kulka asju või need. Ma ütlen, et see on tegelikult lihtne. No. Et see on no, ju tehtud, see kulka asja või kõik need avalduse asjad, kõik maailma avalduse asjad on tehtud ju kõikidele. Et tehtud nii lihtsalt, et iga rumalam inimese saaks seal hakkama. Eks? Nii et tegelikult nagu see on mingi vale hirm häbi kunstnikil, kes ma ei suuda seal, ma ei tea, maksuametis või kuskil mingit asju toksida. See on tegelikult maailma kõige lihtsamaks kõige, noh, no, 8. Klassi, noh, harjuse inimese mõeldu, et nemad ka hakkama saaks. Nii et need kunstnikud, kes mõtlevad, on juba targad, aga ei suuda ikkagi mingit kirjutada, see on noh, puhas sükkene vale häbi hirm laiskus, kättevõtmise asi. No ma tegelikult lugesin seda küsimust juba mitu päeva tagasi, aga ma ikkagi ei suutnud sellele vastust leida nagu, et ja ma mõtlesin, et okei, et ma siis vastan nüüd kohe, aga no ma olen kõike nagu üks lägedaid kunstik, ma olen nagu raske öelda, aga võibolla mulle ei meeldi hädaldamise kunst, no. Kus ainult hädaldatakse, ainult on üks vigade näitamine ja üks õiendamine millegagi. Et ma ei viitsi seda. See õiendamist on nii palju kogu aeg. Ja siis jälle keegi tuleb, lähed näitusele vabal päeval, aine vabal ajal ja siis jälle keegi õiendab, et ma ei tea, bussipilet on kallim. No, see on nii väsitav. No, las seda õiendamisega tegelevad poliitikud, on ja rahvavalitud jälle kunstnik tegeleks nagu... Ma, no mitte nii, et ta teeks ilusaid asju. Ma ei ütle, see mingit... Ma ütlen, et ta teeks mingit lille maale või siukest on ju, noh, igavad ilusad asja, aga nagu teeks nagu võibolla räägiks nagu headest asjadest rohkem või ma ei tea. Et need kunstnikud mulle meeldivad. No, kes ei ole ka liiga magusad, noh, see on kõrn piin on ju, et kas ta on siuke igav magus mingisugune kommerts on ju suveniru putka kunst või on see, noh, siuke vabadus ja nagu teistmoodi, mis see kunst võiks olla vabaduseks. Ja ma ei tahakski sellepärast ühtegi elusat kunstniku Eesti maastikul ette tuua nagu ka, et nad on võib-olla palju nägedaid kunstnike, aga kui ma kedagi mainin, siis keegi jälle solvub, et teda ei mainitud võib-olla ja või mainin vales järjekorras. Nii et ma ikkagi ütleksin surnud kunstniku kohta, et Vincent van Gogh, respekt, kahjumees, et nii läks, aga noh, maalid olid ägedad, eks. Ja Salvador Dali mulle ka väga meeldib, kuigi tema sõber võib-olla ei tahaks olla. Mõtle ise, sürrealist on sul kodus. Hüppab lava peale ja ütleb, et see on sürrek ja kunst. No, teeb mingid veel koledamad asja. Aga muidu äge on ju tüüp lugeda raamatust ja vaadata pilte. Nii et no, respekt, et nad on nagu no, heedad näited kunstist. Ja no, kunstivorme on igasugused. Eks? Mõni teebki negatiivset või sellist varjukunsti või tumedat kunsti. Eks? Et ka see looming on vajalik, et noh, ärimehed saaks oma äri ajada ikkagi, et nagu see loovus isenesest on ju noh, ka kõige tavalisemal mingile põllumehele või ärimehele vajalik, sest muidu noh, ilma kunstite oleks midagi, noh, ma ise arvan, et see loovuse pärast on vaja neid hulle kunstnike ja kõike sellised tüüpe, noh, et isegi kui ei meeldi need tüübid, on vaja, et oleks nagu see valiku võimalus, noh, et see on nagu huvitav, ma olen mõelnud, et kunstimaastikul kindlasti, et tekiksid uued ärid ja nii edasi. Eesti riik oleks tubli edasi näiteks. Nagu praegu ta on päris hästi, oma ajusid kasutanud Eesti riik isenesest. No, nii et see loovus on kõik seotud, kui oleks veel loovam, veel paremaid ärisid, veel rohkem start-upe asju tekib. No, see idee on nagu päris hea ja töötab nii. Muidugi on, tohutult palju on pindasid. Üks kõik, kus tee oma näitus, no. Panna aga konsept kokku ja tee see ära mees või naine või noh, tegelikult ja maikapalliselt ütleks, tee ära mees, yes man. Et pindased on palju ja ma usun, et ka paljud professionaalsed või nii-öelda nagu suured galeriid ei ütle ära heale kunstile, mis siis, et ta on noor ja või noh, just tulnud, aga kui on ikka hea asi, hea kraam, ole kama on. Ma arvan, et siin ei ole probleemi, nii et ikkagi küsimus on selles, et keegi ei pea seda noort kunstniku nagu pilpa peal hoidma, eks? Keegi ei pea, noh. Noh, võimalused on kõigil olemas.
isegi tänava kunsti kasvõi või lihtsalt panna üles ja teha ühe päeva näitse kahe nädala igasugused aulad, igasugused fuajeed, kõik võimalik koht on nii palju, ainult vii sinna ja promo oma asja. Nii et see, ma küll ei usu, see on nii, kui keegi ütleb, et oh, ei ole piisavalt kohti, siis noh, see oli nõuka ajal võibolla. No, et kõik on ikkagi hästi. Ära mure, kõik on hästi.